Impaka mo ti City Health Office, City Syudad ti Lawag nga addan ti supply ti bakuna kontri ti rabies iti nasa o alugar. Siguna kini Dr. Rodrigo Katcatan Jr. naawat dan na ti supply itay na panalawas. Kinamnamaen na asapay kuma ta makaumanay dagitoy agpadingga na into no may katlo a quarter ti daytoy ataway na 2025. Imbatad na, adigito'y kata libre ng idibasit ti supply kit pinayadan dagiti pasyente, taginatang da iti ruwar dagiti na ibakuna kadakwada. Inay na, nga adudalata dagiti magmapanagpapabakuna kadagiti agundaway, tadalata dagiti makagagati aso weno pusa. Karaman pa'y dagiti makaraisan, weno dagiti makaramutan laeng kit mapandapay ng pabakuna, gapoy ti amakda ang maimpектara na ti rabies. May palagip nga purpurang ti anti-rabies vaccine itay kalabes, gapu iti kinakidis ti supply, kengat katangin ti lokal na gobyerno dagitoy, kadagiti private manufacturer. Kabayatan nagtultuloy meten na bumababa ti kaso, kadagiti agundaway, no may dasig kadagiti naglabas at autawen. Tingin naman dito paset ti interview ni Dr. Rodrigo Katcatan, Idol Lawrence. Bueno, ada si Mang pula di lawas na. Yung medyo basit kasi kaya 140 lang dyan na-avail na i-deliver. Barang hanggang kadagtoy ko. Hanggang third quarter. Ay, when? Alisto lang tamo may gusto dito. Alisto di kaado nga may pabakuna. Adulat tamo dagiti makagkagat ngamin di aso makarkaramutan. May nagpabakuna nga lagos ti butang damat siguro na nga magkaroon ti rabies. Dagiti bakuna sa libre dagiti. Libre ng kadati panagawan na nagpagpagatan kami ti bakuna kanya. May day patulok na kadituyan na makagatang da. Well, paset ti panagsarita ni Dr. Rodrigo Katcatan Jr., ti Health Officer iti Syudad ti Lawag. Damag iti Syudad ti Lawag, kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John Gistin, Tatak, for MN.